Sura 113. الفلق. Svitanje. Mek. 5 ajeta. بسم الله الرحمن الرحيم U ime Allaha, milostivog, samilosnog. قل أعوذ برب الفلق Reci, من شر ما خلق utječem se gospodaru svitanja, ومن شر غاسق إذا وقب od zla onoga što on stvara, ومن شر النفاثات في العقد i od zla mrkle noći kada razastre tmine, ومن شر حاسد إذا حسد i od zla smutljivca kada smutnje sije, i od zla zavidljivca kada zavist ne krije.